zuschauen to watch film movie heute abend tonight tonight wirst du heute abend einen film schauen will you watch a movie tonight will you watch a movie tonight ja, werde ich ich werde heute abend einen film schauen yes, I will I will watch a movie tonight yes, I will I will watch a movie tonight nein, werde ich nicht ich werde heute abend keinen film schauen no, I won't I won't watch a movie tonight no, I won't I won't watch a movie tonight lesen to read to read buch book book morgen will you read a book tomorrow will you read a book tomorrow will you read a book tomorrow yeah, werde ich ich werde morgen ein buch lesen yes, I will I will read a book tomorrow yes, I will I will read a book tomorrow kochen kochen Abendessen Nächste Woche Wirst du nächste Woche Abendessen kochen? Will you cook dinner next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche Abendessen kochen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche kein Abendessen kochen. No, I won't. I won't cook dinner next week. Malen To paint Wand Wall Nächsten Samstag Wirst du nächsten Samstag die Wand streichen? Will you paint the wall next Saturday? Will you paint the wall next Saturday? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Samstag die Wand streichen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Samstag die Wand nicht streichen. No, I won't. I won't paint the wall next Saturday. No, I won't. I won't paint the wall next Saturday. Besuchen To visit To visit Freund Friend Friend Nächsten Monat Next month Next month Next month Wirst du nächsten Monat deinen Freund besuchen? Will you visit your friend next month? Will you visit your friend next month? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Monat meinen Freund besuchen. Yes, I will. I will visit my friend next month. Yes, I will. I will visit my friend next month. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Monat meinen Freund nicht besuchen. No, I won't. I won't. I won't visit my friend next month. Lernen Lernen To learn To learn Sprache Sprache Nächstes Jahr Next year Next year Wirst du nächstes Jahr eine neue Sprache lernen? Will you learn a new language next year? Will you learn a new language next year? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Jahr eine neue Sprache lernen. Yes, I will. I will learn a new language next year. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Jahr keine neue Sprache lernen. No, I won't. I won't. I won't learn a new language next year. No, I won't. I won't learn a new language next year. Trainieren To exercise To exercise Fitnessstudio Gym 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 Morgen Tomorrow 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 Wirst du morgen im Fitnessstudio trainieren? Will you exercise at the gym tomorrow? Will you exercise at the gym tomorrow? Ja, werde ich. Ich werde morgen im Fitnessstudio trainieren. Yes, I will. I will. I will exercise at the gym tomorrow. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen nicht im Fitnessstudio trainieren. No, I won't. I won't. I won't. I won't exercise at the gym tomorrow. Putzen Putzen To clean To clean To clean To clean Haus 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 Nächstes Wochenende Next weekend Next weekend Next weekend Wirst du nächstes Wochenende das Haus putzen? Will you clean the house next weekend? Will you clean the house next weekend? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Wochenende das Haus putzen. Yes, I will. I will clean the house next weekend. Yes, I will. I will clean the house next weekend. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Wochenende das Haus nicht putzen. No, I won't. I won't. I won't clean the house next weekend. No, I won't. I won't clean the house next weekend. Zingen To sing To sing Lied Song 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 Heute Abend Tonight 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 Wirst du heute Abend ein Lied singen? Will you sing a song tonight? Will you sing a song tonight? Ja, werde ich. Ich werde heute Abend ein Lied singen. Nein, werde ich nicht. Ich werde heute Abend kein Lied singen. No, I won't. I won't sing a song tonight. No, I won't. I won't sing a song tonight. Schreiben To write To write To write To write E-mail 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 Morgen früh Tomorrow morning Tomorrow morning Tomorrow morning Wirst du morgen früh eine E-Mail schreiben? Will you write an E-Mail tomorrow morning? Ja, werde ich. Ich werde morgen früh eine E-Mail schreiben. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen früh keine E-Mail schreiben. No, I won't. I won't write an E-Mail tomorrow morning. No, I won't. I won't write an E-Mail tomorrow morning. schwimmen To swim Schwimmbad Pool Nächste Woche Next week Wirst du nächste Woche im Schwimmbad schwimmen? Will you swim in the pool next week? Will you swim in the pool next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche im Schwimmbad schwimmen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche nicht im Schwimmbad schwimmen. No, I won't. I won't. I won't swim in the pool next week. Reisen To travel Wirst du nächsten Monat in die Stadt reisen? Will you travel to the city next month? Will you travel to the city next month? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Monat in die Stadt reisen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Monat nicht in die Stadt reisen. No, I won't. I won't. I won't travel to the city next month. No, I won't. I won't travel to the city next month. Zeichnen To draw To draw To draw Bild Picture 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 Nächsten Freitag Next Friday Next Friday Wirst du nächsten Freitag ein Bild zeichnen? Will you draw a picture next Friday? Will you draw a picture next Friday? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Freitag ein Bild zeichnen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Freitag kein Bild zeichnen. No, I won't. I won't. I won't. I won't draw a picture next Friday. Reparieren To fix To fix To fix To fix Fahrrad Bike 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 Nächstes Wochenende Next weekend Next weekend Wirst du nächstes Wochenende dein Fahrrad reparieren? Will you fix your bike next weekend? Will you fix your bike next weekend? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Wochenende mein Fahrrad reparieren. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Wochenende mein Fahrrad nicht reparieren. No, I won't. I won't. I won't. I won't fix my bike next weekend. No, I won't. I won't fix my bike next weekend. Treffen To meet To meet Will you meet your colleague tomorrow? Will you meet your colleague tomorrow? Ja, werde ich. Ich werde morgen meinen Kollegen treffen. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen meinen Kollegen nicht treffen. No, I won't. I won't. I won't meet my colleague tomorrow. No, I won't. I won't meet my colleague tomorrow. Hören To listen To listen To listen To listen Musik Musik Music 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 Heute Abend Tonight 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 Wirst du heute Abend Musik hören? Will you listen to music tonight? Will you listen to music tonight? Ja, werde ich. Ich werde heute Abend Musik hören. Yes, I will. I will listen to music tonight. Yes, I will. I will listen to music tonight. Nein, werde ich nicht. Ich werde heute Abend keine Musik hören. No, I won't. I won't listen to music tonight. No, I won't. I won't listen to music tonight. organisieren to organize to organize party party nächste Woche next week next week wirst du nächste Woche eine Party organisieren? Will you organize a party next week? Will you organize a party next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche eine Party organisieren. Yes, I will. I will organize a party next week. Yes, I will. I will organize a party next week. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche keine Party organisieren. No, I won't. I won't organize a party next week. No, I won't. I won't. I won't organize a party next week. umziehen to move to move to move neue Wohnung new apartment Will you move to a new apartment next year? Will you move to a new apartment next year? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Jahr in eine neue Wohnung umziehen. Yes, I will. I will move to a new apartment next year. Yes, I will. I will move to a new apartment next year. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Jahr nicht in eine neue Wohnung umziehen. No, I won't. I won't. I won't move to a new apartment next year. trainieren to exercise to exercise fitnessstudio Gym Gym Nächste Woche Next week Next week Wirst du nächste Woche im Fitnessstudio trainieren? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche im Fitnessstudio trainieren. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche nicht im Fitnessstudio trainieren. No, I won't. I won't. I won't exercise at the gym next week. No, I won't. I won't exercise at the gym next week. Essen To eat To eat Frühstück Frühstück Breakfast Breakfast Morgen früh Tomorrow morning Tomorrow morning Tomorrow morning Wirst du morgen früh Frühstück essen? Will you eat breakfast tomorrow morning? Will you eat breakfast tomorrow morning? Ja, werde ich. Ich werde morgen früh Frühstück essen. Yes, I will. I will eat breakfast tomorrow morning. Yes, I will. I will eat breakfast tomorrow morning. No, I won't. I won't. I won't eat breakfast tomorrow morning. No, I won't. I won't eat breakfast tomorrow morning. Tonight To drive To drive To drive Auto Car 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 Heute Abend Tonight wirst du heute abend das auto fahren will you drive the car tonight will you drive the car tonight ja werde ich ich werde heute abend das auto fahren yes i will i will drive the car tonight yes i will i will drive the car tonight nein werde ich nicht ich werde heute abend das auto nicht fahren no i won't i won't drive the car tonight no i won't i won't drive the car tonight spazieren gehen to walk to walk to walk hund dog dog morgen tomorrow tomorrow wirst du morgen mit dem hund spazieren gehen will you walk the dog tomorrow will you walk the dog tomorrow ja werde ich ich werde morgen mit dem hund spazieren gehen no i will i will walk the dog tomorrow yes i will i will walk the dog tomorrow yes i will i will walk the dog tomorrow nein werde ich nicht ich werde morgen nicht mit dem hund spazieren gehen no i won't no i won't i won't walk the dog tomorrow no i won't i won't walk the dog tomorrow schreiben to write to write brief brief letter letter nächsten monat next month next month wirst du nächsten monat einen brief schreiben will you write a letter next month will you write a letter next month ja werde ich ich werde nächsten monat einen brief schreiben schreiben yes i will yes i will i will write a letter next month yes i will i will write a letter next month i will write a letter next month No, I won't. I won't write a letter next month. planen to plan reise trip trip bald soon soon wirst du bald eine Reise planen? will you plan a trip soon? will you plan a trip soon? Ja, werde ich. Ich werde bald eine Reise planen. Yes, I will. I will plan a trip soon. Yes, I will. I will plan a trip soon. Nein, werde ich nicht. Ich werde bald keine Reise planen. No, I won't. I won't plan a trip soon. No, I won't. I won't plan a trip soon. machen to make to make reservierung reservation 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 Nächste Woche Next week Next week Wirst du nächste Woche eine Reservierung machen? Will you make a reservation next week? Will you make a reservation next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche eine Reservierung machen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche keine Reservierung machen. No, I won't. I won't. I won't make a reservation next week. No, I won't. I won't make a reservation next week. Inden To change Pläne Plans Plans Nächstes Wochenende Next weekend Next weekend Wirst du nächstes Wochenende deine Pläne ändern? Will you change your plans next weekend? Will you change your plans next weekend? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Wochenende meine Pläne ändern. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Wochenende meine Pläne nicht ändern. No, I won't. I won't. I won't change my plans next weekend. No, I won't. I won't change my plans next weekend. Abholen To pick up Paket Package Heute Today Wirst du heute das Paket abholen? Will you pick up the package today? Ja, werde ich. Ich werde heute das Paket abholen. Yes, I will. I will pick up the package today. Nein, werde ich nicht. Ich werde heute das Paket nicht abholen. No, I won't. I won't pick up the package today. Helfen Nachbar Will you help your neighbor tomorrow? Will you help your neighbor tomorrow? Ja, werde ich. Ich werde morgen meinem Nachbarn helfen. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen meinem Nachbarn nicht helfen. No, I won't. I won't help my neighbor tomorrow. No, I won't. I won't help my neighbor tomorrow. Feiern To celebrate To celebrate Geburtstag Birthday Birthday Wirst du nächste Woche deinen Geburtstag feiern? Yes, I will. I will celebrate my birthday next week. Yes, I will. I will celebrate my birthday next week. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche meinen Geburtstag nicht feiern. No, I won't. I won't celebrate my birthday next week. No, I won't. I won't. I won't celebrate my birthday next week. Füttern To feed To feed Katze Cat Will you feed the cat tonight? Will you feed the cat tonight? Ja, werde ich. Ich werde heute Abend die Katze füttern. Yes, I will. I will feed the cat tonight. Yes, I will. I will feed the cat tonight. Nein, werde ich nicht. Ich werde heute Abend die Katze nicht füttern. No, I won't. I won't feed the cat tonight. No, I won't. I won't feed the cat tonight. Beenden Beenden To finish To finish Projekt Project Project Später Later Wirst du das Projekt später beenden? Ja, werde ich. Ich werde das Projekt später beenden. Nein, werde ich nicht. Ich werde das Projekt später nicht beenden. No, I won't. I won't finish the project later. No, I won't. I won't finish the project later. verbringen to spend Urlaub holiday nächsten Sommer Wirst du nächsten Sommer deinen Urlaub verbringen? Will you spend your holiday next summer? Will you spend your holiday next summer? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Sommer meinen Urlaub verbringen. Yes, I will. I will spend my holiday next summer. Yes, I will. I will spend my holiday next summer. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Sommer meinen Urlaub nicht verbringen. No, I won't. I won't. I won't spend my holiday next summer. fahren to ride to ride to ride Fahrrad bike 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 Nächstes Wochenende next weekend next weekend Wirst du nächstes Wochenende Fahrrad fahren? Will you ride your bike next weekend? Will you ride your bike next weekend? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Wochenende Fahrrad fahren. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Wochenende kein Fahrrad fahren. No, I won't. I won't. I won't. I won't ride my bike next weekend. No, I won't. I won't ride my bike next weekend. Nein, to sew to sew kleid dress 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 bald soon soon Wirst du bald ein kleid nähen? Will you sew a dress soon? Will you sew a dress soon? Ja, werde ich. Ich werde bald ein kleid nähen. Yes, I will. I will sew a dress soon. Nein, werde ich nicht. Ich werde bald kein kleid nähen. No, I won't. I won't sew a dress soon. No, I won't. I won't sew a dress soon. teilnehmen to participate to participate Wettbewerb competition will you participate in the competition next month? Will you participate in the competition next month? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Monat am Wettbewerb teilnehmen. Yes, I will. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Monat nicht am Wettbewerb teilnehmen. No, I won't. I won't. I won't participate in the competition next month. No, I won't. I won't participate in the competition next month. schneiden to cut to cut to cut Haare hair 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 nächste Woche next week next week Wirst du nächste Woche deine Haare schneiden? Will you cut your hair next week? Will you cut your hair next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche meine Haare schneiden. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche meine Haare nicht schneiden. No, I won't. I won't. I won't cut my hair next week. No, I won't. I won't cut my hair next week. packen to pack to pack Gepäck Gepäck luggage Luggage Morgen früh Tomorrow morning Tomorrow morning Tomorrow morning Wirst du morgen früh dein Gepäck packen? Ja, werde ich. Ich werde morgen früh mein Gepäck packen. Yes, I will. I will pack my luggage tomorrow morning. Yes, I will. I will pack my luggage tomorrow morning. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen früh mein Gepäck nicht packen. No, I won't. I won't pack my luggage tomorrow morning. No, I won't. I won't. I won't pack my luggage tomorrow morning. Liefern to deliver to deliver Packet Package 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 Nächsten Dienstag Next Tuesday Next Tuesday Wirst du nächsten Dienstag das Paket liefern? Will you deliver the package next Tuesday? Will you deliver the package next Tuesday? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Dienstag das Paket liefern. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Dienstag das Paket nicht liefern. No, I won't. I won't. I won't deliver the package next Tuesday. No, I won't. I won't deliver the package next Tuesday. Bone To build To build To build Haus House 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 Bald Soon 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 Wirst du bald ein Haus bauen? Will you build a Haus soon? Will you build a Haus soon? Ja, werde ich. Ich werde bald ein Haus bauen. Yes, I will. I will build a Haus soon. Yes, I will. I will build a Haus soon. Nein, werde ich nicht. Ich werde bald kein Haus bauen. No, I won't. I won't build a Haus soon. No, I won't. I won't. I won't build a Haus soon. Anbauen Anbauen To grow To grow To grow Gemüse Vegetables Vegetables Diesen Frühling Diesen Frühling Diesen Frühling Wirst du diesen Frühling Gemüse anbauen? Will you grow vegetables this spring? Will you grow vegetables this spring? Ja, werde ich. Ich werde diesen Frühling Gemüse anbauen. Yes, I will. I will grow vegetables this spring. Yes, I will. I will grow vegetables this spring. Nein, werde ich nicht. Ich werde diesen Frühling kein Gemüse anbauen. No, I won't. I won't grow vegetables this spring. No, I won't. I won't grow vegetables this spring. 古ium Suchen Technik To search Information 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 Morgen Tomorrow Wirst du morgen nach Informationen suchen? Will you search for information tomorrow? Ja, werde ich. Ich werde morgen nach Informationen suchen. Yes, I will. I will search for information tomorrow. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen nicht nach Informationen suchen. No, I won't. I won't search for information tomorrow. Beantworten To answer To answer Frage Question Question Nächste Woche Next week Next week Wirst du nächste Woche die Frage beantworten? Will you answer the question next week? Will you answer the question next week? Ja, werde ich. Ich werde nächste Woche die Frage beantworten. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächste Woche die Frage nicht beantworten. No, I won't. I won't answer the question next week. No, I won't. I won't answer the question next week. Spielen To play To play To play Klavier Piano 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 Morgen Abend Tomorrow evening Tomorrow evening Wirst du morgen Abend Klavier spielen? Will you play the piano tomorrow evening? Will you play the piano tomorrow evening? Ja, werde ich. Ich werde morgen Abend Klavier spielen. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen Abend nicht Klavier spielen. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen Abend nicht Klavier spielen. No, I won't. I won't. I won't play the piano tomorrow evening. No, I won't. I won't play the piano tomorrow evening. And didn't To discover To discover Neuer Ort Neuer Ort New place New place New place Nächsten Sommer Next summer Next summer Next summer Wirst du nächsten Sommer einen neuen Ort entdecken? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Sommer einen neuen Ort entdecken. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Sommer keinen neuen Ort entdecken. No, I won't. I won't. I won't. I won't discover a new place next summer. No, I won't. I won't. I won't discover a new place next summer. Werfen Wirst du morgen den Ball werfen? Will you throw the ball tomorrow? Will you throw the ball tomorrow? Ja, werde ich. Ich werde morgen den Ball werfen. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen den Ball nicht werfen. No, I won't. I won't. I won't. I won't throw the ball tomorrow. No, I won't. I won't throw the ball tomorrow. Traten To carry To carry Tasche Bag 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 Nächsten Dienstag Next Tuesday Next Tuesday Will you carry Will you carry the bag next Tuesday? Ja, werde ich. Ich werde nächsten Dienstag die Tasche tragen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Dienstag die Tasche nicht tragen. No, I won't. I won't. I won't carry the bag next Tuesday. Chieben To push Kinderwagen Morgen früh Wirst du morgen früh den Kinderwagen schieben? Will you push the stroller tomorrow morning? Ja, werde ich. Ich werde morgen früh den Kinderwagen schieben. Yes, I will. I will push the stroller tomorrow morning. Nein, werde ich nicht. Ich werde morgen früh den Kinderwagen nicht schieben. No, I won't. I won't push the stroller tomorrow morning. No, I won't. I won't push the stroller tomorrow morning. Geben To give Geschenk Gift Nächstes Wochenende Next weekend Wirst du nächstes Wochenende ein Geschenk geben? Will you give a gift next weekend? Will you give a gift next weekend? Ja, werde ich. Ich werde nächstes Wochenende ein Geschenk geben. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächstes Wochenende kein Geschenk geben. No, I won't. I won't. I won't. I won't give a gift next weekend. No, I won't. I won't give a gift next weekend. Pflanzen To plant To plant To plant To plant Baum Baum Tree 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 Nächsten Frühling Next spring Next spring Next spring Ja, werde ich. Ich werde nächsten Frühling einen Baum pflanzen. Nein, werde ich nicht. Ich werde nächsten Frühling keinen Baum pflanzen. No, I won't. I won't. I won't plant. I won't plant a tree next spring. No, I won't. I won't plant a tree next spring. Zenden To send To send Nachricht Nachricht Message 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 Heute Abend Tonight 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 Wirst du heute Abend eine Nachricht senden? Will you send Will you send a message tonight? Will you send a message tonight? Ja, werde ich. Ich werde heute Abend eine Nachricht senden. Yes, I will. I will send a message tonight. Yes, I will. I will send a message tonight. Nein, werde ich nicht. Ich werde heute Abend keine Nachricht senden. No, I won't. I won't. I won't send a message tonight. No, I won't. I won't send a message tonight. No, I won't. I won't. I won't. I won't. projectedBove you on the Sounds knows. Yeah, I will. No, I won't. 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 I won't.